Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Абон Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветеран Гӕззаты Петр нысан кӕны йӕ сӕдӕйӕм азы юбилей ӕмӕ йӕм уый цытӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Президент ветеранӕн бакодта зӕрдылдарӕн лӕвар ӕмӕ бинонтӕн ныфс бавӕрдта сӕ цардуагон уавӕртӕ сын фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй. Гӕззаты Петр дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ президентӕн йӕ аудгӕ ахаст ӕмӕ хъусдарды тыххӕй. Абон ма нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон боны цытӕн раарфӕ кодта Тедеты Гафийӕн, кӕцы ацы аз банысан кодта йӕ 107 азы бӕрӕгбон ӕмӕ йын бакодта зӕрдылдарӕн лӕвар дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Аргъуан арӕзт нӕма фӕцис, фӕлӕ чырыстон диныл хӕст адӕм уӕддӕр цӕуынц ардӕм ӕмӕ кувынц Стыр Хуыцаумӕ. Мӕскуыйаг микрорайоны бахизӕны цы аргъуан арӕзт ӕрцыд, уый бабӕрӕг кодтой парламенты сӕрдар Гасситы Петр ӕмӕ парти Иугонд Ирыстоны сӕргълӕууӕг Тадтаты Алан. Сӕ бацыды сӕйраг нысаны тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ ӕрмӕг. Нӕ горӕты цӕгатфарс Иоанн Дзуарӕфтауӕджы номыл аргъуаны арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой цалдӕр азы размӕ. Уый арӕзт цӕуы чырыстон диныл хӕст адӕмы хӕрзаудӕн ӕххуысы ӕмӕ аргъуаны кусджыты сӕрмагонд фӕрӕзты фӕрцы. Ныридӕгӕн ам службӕтӕ цӕуынц йӕ ныккӕнды, цыран фӕстӕдӕр уыдзӕн аргъуыд райсӕн бынат. Ардӕм кувынмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмы иу къорд ӕрӕджы бахатыдысты президентмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна аргъуаны арӕзтад фӕуынӕн. Уый сӕ ӕнӕхъусдард нӕ ныууагъта ӕмӕ бахатыд парти Иугонд Ирыстоны хистӕр Тадтаты Аланмӕ ацы фарсты тыххӕй. Прекрасно понимаете, президент и председатель партии, и я прекрасно понимаем, что для нас означает единственная верная для нас православная вера. В этом вопросов быть никаких не может, поэтому там никаких толкований тоже быть абсолютно не может. И было принято решение, президент поручил председателю нашей партии, чтобы он разобрался с этой ситуацией и сделал все, что возможно. Именно Бибылты Анатолий, омадам рӕстӕг мал ивазут. Когда ссорут, чи зоны, вообще хабӕрттӕ аразын, мӕнӕ куполтӕ аразын, чи зоны, ссорут, мӕ байдают, кӕдӕ фӕдысон дӕр байдают. Ссорут адӕм, мал ивазут рӕстӕг. Им ныхас шемейы рӕстӕгыл саразын. Парти Иугонд Ирыстоны сӕргълӕууӕг банысан кодта, партийы ӕхцайы фӕрӕзтӕй кӕй бакӕндзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс аргъуанӕн, цӕмӕй рӕхджы фӕуа йӕ арӕзтад. Исходя из сегодняшней ситуации, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фыдӕлтӕ дин у, meg мах дӕр хъуамӕ хӕссӕм, нӕ кӕстӕртӕ дӕр хъуамӕ ӕфтауӕм чырыстон дины. Ӕмӕ мӕнӕ уӕхуыдтӕг уӕхи хъӕппӕрисӕй прихожонты хъӕппӕрисӕй сысарӕзтат. Ӕви цӕмӕй кӕронмӕ бакӕнӕм, ӕмӕ урсой цӕмӕй баххуыс кӕнӕм. Цӕмӕй кришайдӕн фӕуадздон ӕмӕ сымахӕн дӕр фенчундӕр уымӕ. Махӕн дӕр, июлимӕ. О, июль дӕр фенчундӕр он, ӕви дӕр ордӕм чи сӕм йӕхи фӕзӕхсынмӕ, кувынмӕ. Сымахӕн уӕхи таинствотӕй уӕхи хабӕрттӕ ис жуары хъуырты мидӕгмӕ, цӕмӕй ма тыхсат ацы къуындӕг уавӕрты. Мӕн фадат дӕр уӕ тыххӕй ӕмӕ чигӕ фӕкӕсдзыстӕм, цӕмӕй Гришайы дӕр фомӕ мостӕ хъӕуы саразын, уыдон дӕр хочы кӕнӕм. Адӕм нӕуидӕр гомзӕрдӕйӕ сӕвджылгъуыддӕр жормӕ ӕмӕ ма ноджы цӕмӕй сыгъдӕгдзинад, рӕсугъддзинад жоры мидӕг феуӕдӕр фӕкӕсдзыстӕм алцыдӕр. Кӕд нырма аргъуан кӕронмӕ арӕзт нӕ фӕцис, уӕддӕр ардӕм кувынмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмы нымӕц кӕны фылдӕр, уӕлдайдӕр та бӕрӕгбонты. Бӕстыхай арӕзт куы рцӕуа, уӕд службӕтӕ уадзынӕн уыдзӕн хуыздӕр фадӕттӕ, банысан кодта аргъуаны службӕгӕнӕг фыд Сергий. Дарайнагон общими усилиями оразан куыд нӕ Чеппарам может ковча уже вам Одам бирӕ? Одам бирӕ надишам. Що сестра прихожан? Не знаю, авто по-разному. Стей авто хунавай на улхотали. Ну, в основном чем что-то по-разному. Не и жодвей. Жибуна на На фокка тоже. Тахсан бойдан жимена. Фыд Сергий ма загъта ахӕм хъуыды, ома хорз уаид нӕ республикӕ ӕппӕт районты дӕр куы уаид чысыл аргъуантӕ, уымӕн ӕмӕ ирон адӕмы миддунейы арф бадынц чырыстон дины традицитӕ. Тедеты Роза Гаглойты Ацӕмӕз информацион рауагъд абон. Знон нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ кадджынӕй банысан кодтой сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон бон. Уый цытӕн нӕ бӕстӕйы сылгоймӕгтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой президент Бибылты Анатоли, хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ райстой уыдон сӕ хиуӕттӕ ӕмӕ зонгӕтӕй, сӕ коллегӕтӕй. Ирыстоны сылгоймӕгтӕм ма раарфӕ кодтой Хъӕрӕсе-Черкесы Республикӕйы ирон диаспорӕйы сӕргълӕууӕг Хетӕгкаты Олег ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы сгуыхт кусӕг Хуыгаты Эдуард. Сылгоймӕгты бӕрӕгбон фыццагдӕр зӕгъдзӕн, что Хуыцау сын дзӕбӕх нӕнизцард раттӕд. Се сфӕлдысвӕлдты рухсӕй куыд бафсӕдой, Хуыцау сын ахӕм фадӕттӕ скӕнӕд. Ӕрчындзы цыд чи нӕу, йой та амондджын цыд акӕна ахӕм цӕвӕт. Ӕмӕ йодон дӕр дзӕбӕх хорз ирон адӕм куыд фӕфылдӕр кӕной, ахӕм цӕвӕт. Всех благ, всего хорошего, дзӕбӕх уӕд, нӕниз уӕд, арфӕгонд уӕд, се сфӕлдысвӕлдты рухсӕй хайджын уӕд. Ардыгӕй Черкесскмӕ фӕнды нӕ зынаргъ сылгоймӕгтӕн зӕгъын, афтӕ ӕмӕ цыппӕрмӕссӕдз азы сценӕйыл фӕкафыдтӕн ӕз, мӕ иу настроенимӕ фӕкафыдтӕн, ахӕм настроени сымахӕн уӕ цардӕвӕн цӕуай алы хатт дӕр, хӕуцамондӕвӕд. Амондджын цӕуат, уӕ хъӕбултӕ хорздзинӕдтӕ цӕуынад. Цы уӕ уӕлварс алы хатт дӕр уӕ уарзон адӕм хауин ӕз ардыгӕй хӕлар кӕнын Черкесскӕй. Уӕ сӕрӕмон бирӕ уӕд. Егъау йӕ хайбавӕрд нӕ бӕстӕйы зонады дунемӕ. Зӕгъӕн ис не мбӕстаг, зынгӕ ахуыргонд Мигъолаты Иринӕ. Ацы уӕздан ирон сылгоймаг ссис Знауыры районы ахуыры хайады цы бӕрӕгбон изӕр бацӕттӕ кодтой, уый кадджын уазӕг. Мадзалы организатортӕ ӕмӕ хайадисджыты ӕрдыгӕй бирӕ арфиаг ныхӕстӕ загъдӕуыд Иринӕйӕн, ӕрмӕст сылгоймӕгты бӕрӕгбонмӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕ райгуырӕн боны цытӕн дӕр. Дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йын загъта науӕдзхӕссӕг Оттаты Алена дӕр. Ӕппӕтдунеон сылгоймӕгты бӕрӕгбоны цытӕн Знауыры поселочы астӕуккаг скъолайы педколлектив бацӕттӕ кодта бӕрӕгбонон изӕр. Уырдӕм ӕрбахуыдтой Ирыстоны кадджындӕр сылгоймӕгтӕй сӕ иу, зонад-иртасӕн институты хистӕр зонадон кусӕг Бигъуылаты Иринӕйы. Уый сын лӕмбынӕг ӕрдзырдта йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Иумиагӕй йын цы куыстытӕ бантыст бакӕнын, ӕппӕт уыдӕттыл. Ацы адӕймагимӕ фембӕлд ӕрвылхатт уыдис хъарм ӕмӕ цымыдисон, ӕмӕ дзы хайад чи райста, уыдонӕй сӕ зӕрдыл бадардзысты бирӕ рӕстӕг. Нӕ чиныгуарзджытӕ ӕмӕ зонадон интеллигенци хорз зонгӕ сты Иринӕйӕ Нестор ӕмӕ хъӕздыг куыстытимӕ, стӕй йӕ зонынц дзырдарӕхст ӕмӕ ӕргомзӕрдӕ адӕймагӕй. Бирӕ зонадон куыстытӕй уӕлдай уый бацӕттӕ кодта ӕмӕ мыхуыры рауагъта цалдӕр чиныджы. Ныффыста Хетӕгкаты Къостайыл, Гаглойты Рутеныл, Джиоты Порайыл, Сердца, наполненные светом. Ацы чиныг та у нӕ рухстауджытыл. Уыдонӕй уӕлдай ныртӕккӕ цӕттӕ кӕны дыууӕ куысты. Ныхасы рацӕуджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй уый ирон адӕмы зынгӕ гоймӕгты тыххӕй цы чингуытӕ ныффыста, уыдон сты арф ӕмӕ фундаменталон. Ома Рутенмӕ Къостайӕн дӕр фыстой, уым Дзаттиаты Тотырбег, уым Кортиаты Леуан, фӕлӕ ацы адӕймаг ахӕм уавӕрӕй бацыди, историон цыд бакодта хъуыддӕгтӕм. Ӕмӕ Къостамӕ дӕр, Рутенмӕ дӕр бацыдис раст ӕцӕг историон цӕстӕнгасӕй. Ӕмӕ сӕ уый куыд рӕсугъдӕй равдыста, афтӕ иннӕ чингуыты не сты. Уымӕ гӕсгӕ ӕрӕнцадыстӕм уыцы авторыл. Бихъулаты Ирина райгуырд 1900 36-ӕм азы. Уӕды Сталиниры ӕнтыстджынӕй каст фӕцис сылгоймӕгты скъола, фӕстӕдӕр та ахуырмӕ бацыд Мӕскуыйы историкон-архивон институтмӕ ӕмӕ каст фӕцис иттӕг хорз нысӕнттыл. Изӕрмӕ ӕрцӕуджытӕн Ирина лӕмбынӕг ӕрдзырдта зонады фӕндагыл цӕугӕ цы цӕлхдуртыл сӕмбӕлд, уыдӕтты тыххӕй. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст куы фӕцис, уӕд куыста архивы. Фӕлӕ уый хорз ӕмбӕрста, йӕ бон бирӕ фылдӕр кӕй у саразын, ӕмӕ тырныдта, цӕмӕй йӕ кусынмӕ райстаиккой зонад-иртасӕн институтмӕ ӕмӕ ӕппынфӕстагмӕ уыцы хъуыддаг йӕ къухты бафтыд. Мӕн ӕввахс нӕдӕр уагътой институтмӕ. Уымӕн мӕ мӕ мад мӕ фыд уыдысты бынтон хуымӕтӕг адӕм. Мӕ мӕ фӕстӕ акӕсӕг нӕ уыди. Фӕдӕн историко-архивон институт, фӕлӕ мын афтӕ зыдтой. Историко-архивон институттӕм ницы бар дары исторический отделмӕ. Афтӕмӕй сӕ ном иу, афтӕ цӕмӕй кодтой. Ӕмӕ ӕз архивмӕ куы бацыдтӕн кусӕгӕй стыр архивмӕ, уӕртӕ областы архивмӕ, уӕд чи фӕкуыстон. Фӕлӕ ӕз уый бамбӕрстон, ӕмӕ мӕнӕн мӕ бон бирӕ фылдӕр у. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕ фӕндыди зонадон институтмӕ ахизын. Ам мын нӕ ссыди, фӕлӕ мӕ Гуырдзыстоны ЦК мын баххуыс кодта, уым уыдис Кӕми Жанаты бадӕт Эмиль Андреевич Сехниашвили. Уый фӕрсы мын радтой штат. Уӕддӕр нӕ бауагътой отделы хайадмӕ кусынмӕ, историон хайад кусынмӕ. Фӕлӕ мӕм афтӕ гыццыл бынат рахицӕн кодтой. Мӕ, дам, архивгӕс у. Стӕй баст дӕн хайадмӕ ӕмӕ ӕз адӕттӕ сӕмӕ журын. Ӕз адӕттӕ уымӕн журын, мӕ мӕ тӕккӕ тыхыл кодтӕн, мӕ тӕккӕ хъару мӕм нӕ куыд ис. Гъеуӕд иуыл еды мидӕг уыдтӕн, тохы мидӕг, баивӕрзон низтиргӕдты институтмӕ ӕмӕ куы бацыдтӕн хайадмӕ, гъеуӕд райдыдтон зонадон куыстыл ныххӕсыдтӕн ӕмӕ гъеуӕд райдыдтон чингуытӕ уарзын. Фембӕлдмӕ ӕрцӕуджытӕ Иринӕ Степаны чызгӕн загътой арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ, куыд бӕрӕгбоны, афтӕ йӕ райгуырӕн боны цытӕн дӕр. Ӕмӕ кӕд нӕ кадджын хистӕрыл 82 азы цӕуы, уӕддӕр уӕнгрог, ӕнӕзивӕг ӕмӕ зӕрдӕхъӕлдзӕг. Бирӕ сты уымӕн йӕ лӕггӕдтӕ ирон ахуырад, зонад ӕмӕ публицистикӕйы раз, фӕлӕ сӕ уый фагыл нӕ нымайы ӕмӕ дарддӕр дӕр кусы, фӕллад цы у, уый нӕ зонгӕйӕ. Ирыстонмӕ ссыдис стыр ахуыргонд, нӕ уарзон Васо, Абайты Васо. Ӕмӕ мӕ уый фӕрсы, кӕй кӕуыл фыссыс дӕ куыстытӕ, кӕуыл сты? Мӕн цаутӕ ранымадтон, иу састӕр сты. Ма афтӕ. Фӕлӕ хорз дам уайд Рутены куы ныффыссис. Рутен уыди стыр диссаджы лӕг. Ай у комиаг лӕг. Мӕ чиныгӕн йӕ разы дӕр афтӕ ныффыстон, Рутен комиаг лӕг у. Бигъуылаты Иринӕйы номыл сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон концерт дӕр. Уым хайад райстой Знауыры поселочы сабидоны сывӕллӕттӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма районы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ Иринӕйӕн бакастысты сӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Ирон чызджы ном хӕссыс ды бӕрзӕндтӕ, Кад кӕнынц нӕ дзыллӕтӕ дӕуӕн. Стыр лӕггӕдтӕ бакодтай нӕ Ирӕн, Нӕй нӕ зӕрдӕбын арфӕтӕн фӕуӕн. Ирыстон зындгонд у Къостамӕ Рутенӕй, сӕ нӕмттӕ сын кад. Бихолайы чызг нын сӕ систа нӕуӕгӕй, сӕ диссаджы фарн. Дӕ ӕрмдзӕфы фӕрцы бӕрзонд у дӕ зонд. Зӕрдиаг у нӕ арфӕ, фӕрнӕй нын фӕцӕр, ӕнӕмӕт, ӕнӕниз уӕд дарддӕр дӕ цард, цӕмӕй ма уӕнгрогӕй кӕна Ирӕ лӕггад. Ӕппӕтдунеон сылгоймӕгты бӕрӕгбон ӕмӕ райгуырӕн боны кадӕн Бигъуылаты Иринӕйӕн Знауыры скъолайы ӕмӕ районы ахуырады хайады номӕй бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъдабон. Сылгоймӕгты бӕрӕгбоны цытӕн цымыдисон мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд Знауыры районы дӕр. Бирӕ арфиаг ныхӕстӕ загъдӕуыд сылгоймӕгтӕн. Цымыдисон концертон программӕ та сӕ бабуц кодтой нӕ республикӕйы зындгонд артисттӕ. Бӕрӕгбонон изӕрмӕ хуынд ӕрцыд нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Алена дӕр. Сылгоймаг у цард рӕсугъдгӕнӕг ӕмӕ хӕдзары фарн, ахӕм хъарм ныхӕстӕй райдыдта Знауыры районы культурӕйы хӕдзары бӕрӕгбонон концерт. Уый бацӕттӕ кодта районы администрацийы культурӕйы хайад ӕмӕ сарӕхстдзинадӕй барухс кодтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Ӕрвылхатт дӕр сӕ бӕрӕгбоны цытӕн нӕ сылгоймӕгтӕ фӕисынц арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ се ввахс адӕм хиуӕттӕ ӕмӕ зонгӕтӕй, ӕмӕ афтӕ уыд ацы хатт дӕр. Сылгоймӕгты бӕрӕгбон барӕсугъд кодта зарӕггӕнӕг классикон шансоны ӕххӕстгӕнӕг ӕхсӕнадӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы конкурсты лауреат Тасойты Игорь, афтӕ ма зынгӕ зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагим дӕр. Я радуюсь, что ты со мной сейчас. И днем, и ночью, летом и зимою. Искрят искринки твоих карих глаз. Печаль и радость делим мы с тобою. Районы администрацийы номӕй сылгоймӕгтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Знауыры районы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Дзанайты Гиви. От имени администрации желаем вам счастья, радости, благополучия, здоровья и всего того, что может пожелать себе красивое создание. Будьте удачливыми всегда, любите и будьте любимыми. Уӕдӕ мах дӕр зӕгъӕм бӕрӕгбонон арфӕйы ныхӕстӕ нӕ республикӕйы сылгоймӕгтӕн ӕмӕ сын нӕ цӕст уарзы царды иууыл хуыздӕр хӕрзиуджытӕ. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъдабон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дӕсӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст. Къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 1 градус. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.